Gençleşmek, cilt güzelliği, vücudu toksinlerden arındırmak için kür uygulaması. Doğal Kürler kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü kürümüzde, kadın erkek herkesin yılda en az bir kez yapmasında fayda olan gençlik kürünü anlatıyor olacağız. Bu kürü yapması son derece kolay olup, etkileri hem cilt üzerinde hem de genel olarak gözlemlenebilir niteliktedir. 15 tane maydanozu, birkaç parçaya ayırıp blender'a atalım. 2 yemek kaşığı limon suyunu ve yarım bardak suyu da ilave edelim. Blender'ı çalıştıralım ve en az 1 dakika çalıştıralım. Çıkan suyu kahvaltıdan 30 dakika kadar önce içelim. Kürü ara vermeden 15 gün boyunca aç karına içerek sürdürelim. 15 gün sonunda bir hafta ara verelim. Ardından 15 gün daha tekrar ederek kürü sonlandıralım. Yılda 2 kere bu kürü uygulayabilirsiniz. İlk 15 günlük kürün sonunda bile vücudunuzdan, cildinizden toksinlerin, yağ hücrelerinin nasıl atıldığını göreceksiniz. Cildiniz pırıl pırıl olacaktır. Vücudunuzdaki hafifliğe ve rahatlamaya şaşıracaksınız. Düşük tansiyon şikayeti olanlar bu kürü dikkatli uygulamalıdırlar. Maydanoz kürü tansiyonu bir parça düşürebilmektedir. Hamile bayanların tüketmesi önerilmez. Osteoporoz şikayeti olanlar ve kalsiyum eksikliği yaşayanlara önerilmez. Maydanoz çok tüketildiğinde vücuttan su ve tuz atar. Bu noktada sağlıklı beslenmeye dikkat etmek gerekir. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. İçeriklerimizi faydalı buluyorsanız, lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bize her konuda lütfen yazmaya devam edin. Yeni içeriklerle yeniden buluşmak üzere.